Kardom don marli atum, so non malom nanglitum pen ta chetong longle pinlo, pini puthot nanglitum pen chetong longpo ning aropi anlo. So pini video ke nanglitum hala thumbnail along kelang mate chinipo pini ke pi video ma, pi content along paklang ma. So neli video selam le ta arji ta dinghoilo athe asala neli ta sabo ketora dochetlo. So pini video abang ke neli chili kehonji puja. Hala netum nehem aphi chili var ajal he. Anke ason vuthung tho pini vuhai bon-opo phalang atiti. So pini ke lahai vuthung kehung inpu. So a video abang ke nahok damde la hem hidi ma, so me langno tame, so labangso video abang nanglang nanglang bom lapen channel abang ke subscribe abang ke tengne non de. Finally don marli atum nangleng chilo jo. Ya video lapu ta la kyo ni bonglo. La share chivan tano ta si. Lapen hapu yo non ta ne vosi do putho tho non ta bisi tu lok jo. Nang dei, nang dei. Nang dei. Oh, a video abang nanglang bom mati. Hei. Hei. Oh, no, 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 no. Sui. So, don marli atum, yo. A chili ke. La tak ta elong lo. Pen hu ladak ta elong la kal dak abang chi-u la. Dak abang ding-u lo. So, lang bom. So, don marli atum dak abang ke jo. Lason a trick si ni. Som semar pon jo ladak ke vo ta ludun lo bi ta ludun. शाबाश बेटा। Jo lason abang ke jo. Ingrak thang di tisi ekdom bi ta di lut chok titi lo. Lapen ladak abang ke jo. Lang pon tha. Kelang mesoma. Mu chili phu bom ta do. So, a video abang me le tang lang lang bom de, me langno tame he. Lapen ela elong abang paklangpo, elong abang ke chihek lang, lapen lason lo ke jo. Yo, bai ale jo. So, don marli atum lake jo. Chihek hak lang jo, lason lo ke. Ladak abang ding-o lo, dak abang chihek lang. Chili jo. Dui dora, pupu he. Dui dora. He pike longle he. हे भगवान। Tu la ko-an ma ke bai la. Oh, pan lo. Mo klem bom to la. So subscribe abang tengne rono de. Pulo rong video cholo kente. So a video abang nanglang bom. Don marli atum, jo, silang thanlang, la nanglitum chini bo, la chili longle, la tarkok ti ko. La, laso la ke tarkok hedi, mane, son ho, mane, son, jontu janavar son, he. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Ajat vo ta ho, pini ajat kevang vang tame la arleng sitin pho atum abang ke. Hato ani abang ke arleng pu klem phrai mati tomon vang ti laso achet abang ke klem phro di ti mati hala he. Ni. Oh, oh, la, la, la. Lalo. Klem phro pong kha ta monit tin kok pol si kat et phere ke phere pen kat et. Chingthang lo lo. Podang te lang ta ave jo. Khreng ru, inso mi. Mang mo de. So, don marli atum, non abang ke hadak charlo, ingni damla. Lakhup lo. Sidi jo bilang mati di. Hadak abang ke non 2 weeks te phu melo. Hadak abang ke non pan bang ne lang ni. Chi, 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 chi vela. Yo. Chong, ton, ton vela hua et. गजब बेइज्जती है। Et chot la. Aram pi ho tomon kevang ajat pen hedi. Yo. Chek harum si do mati ada yo chek harum. Halan bom de. So don marli atum. Yo, chek aphong le lo. Dak ho tomon vangpik an. Cholo, babu. Yo ta. Lun karju lo. Ik scooty ke di. Pilun lo karju ke? Boithalangso. Boithalangso. Wala. Oh. Boithalangso alun. To parju tha, ato hanta. Her phum phum jo ha. Aning dokpik Boithalangso alun thu. Boithalangso asor aphansi lake arloso aphansi bani thu. Yeah, boy. Karju tha de. Baithalangso alun. Hoi, chalo. Atum ta lo. So, alang mo re. So, don mane don non itum chili ba di no phleng hok lo. Mane hala ke tebok helo mati di haso chili thai pen ke. Laso apukhuri along pensi machine pen lang pa apon si hudak apon. Pu ke nelitum along le sai tele yo. चूतिया साला, कुछ भी बोलता है मादरचोद। Pu an ke pu lak ke pai chan an ke. Po pini ke dome pi alo tomon ke pang hedi. So, a video bang ke lake ding thiak ni ding ulun ni ko pan record tang lo ne chini pin lo. So normally tum an arni ke ding ke do ta hedi. Anta buang we. Netum dokok apot bon. नहीं, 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़ है। So, ini join lang dei. So, don marli atum, isi photo ne non nangpaklangpo. Lake komat abangphu abangphu tong ke-art lo ne labangso, mane laso a photo abang neli Facebook alongsi kelong amat ne save chok abang alongsi hala ason photo post along thedun longlong amat. Anke lasonsi ne save dun chok la photo ke non nangpaklangpo lake. Langmepik andi. So, don marli atum nanglitum laso a photo komat tong ke-art ma labang neliphan nangpachini unte nangpachini tha. So, a video ta dak pan le pang ington kok nang. So, pini video ke yo chili ke-on. Mane nahok adam athai bidem hadi rong si video mane rong lo. Arji dingpiklo mane neta. So, pini video ke pan ington nang. So, mo kaprek video lo ne chetong nang dei. La lapen le chepa-enjoy nang he. So, nangtum ta hem le non, non along corona ta angkon nangkhai vur detlo. So, cholonte, bye bye, take care.